Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче СССР халӑх артисткине, Ылтӑн маска наци премийӗн лауреатне Вера Кузьминана асра тытса ҫулталӑк сансӑр асӑну каҫӗ иртӗ. Вера Кузьминична пиртен уйрӑлса кайнӑранпа ҫулталӑк ҫитет. Чӑваш театрӗн амӑшне халалланӑ астӑвӑм каҫӗ юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 13 сехет те 30 минутра пуҫланӗ. Вера Кузьмина хӑйӗн пурнӑҫне театра халалланӑ, 70 ҫул ытла сцена ҫинче вылянӑ. Куракансем ӑна спектакльсенче чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланипе лайӑх пӗлеҫҫӗ. Айтар, Нарспи, Юнлӑ туй, Сансӑр пурнӑҫ ҫук, Хура ҫӑкӑр, Ҫатан карта ҫинче хура хӑмла ҫырли спектакльсенчи вун-вун сӑнар. Хура чӗкеҫри пекех илемлӗ чӗлхепе чӳхенсе тухакан ӳнер сӑмахӗ Раҫҫейри театрсен «Ылтӑн маска» наци премине чӑваша илсе ҫитерме май панӑ. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах Вера Кузьмина кинора ӳкерӗннӗ. Совет саманинчи фильмсенче ҫӗр ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиора чӗрӗ чун кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова.